Deddf Llysiant Cenedlaethau'r Dyfodol sy'n arwain ein penderfyniadau am yr amgylchedd, yr economi, cymdeithas a diwylliant. Bob blwyddyn mae'r Llywodraeth yn edrych ar arferion gwario o wlad can ymateb i newidiadau a'r help mae pobl ei angen. O dai i lefydd i chwarae i ysgolion ac ysbytai. Ond mae'r gyllideb yn gallu bod yn gymhleth, a bwriad y prosiect yma yw i wneud yn haws i bobl ifanc I ddeall. Dwi'n credu mae llawer o bobl yn meddwl am y byd economaidd neu y gyllideb pethau sy'n digwydd mewn llywodraeth fel rhywbeth rhywbeth neu rhywcymhleth iddyn nhw gweld. Felly roedd ni wedi gweithio gyda nifer o bobl eraill o oedrannau 11 i fel 60au ar y fideo er mwyn ceisio lledu syniadau o'r cyllideb I pobl ifanc er mwyn cael nhw deallau gwell. Mae rhai o ddisgyblion yr ysgol hon wedi bod yn rhan o greu'r animeiddiad, a heddiw, am y tro cyntaf, maen nhw'n dangos i'w cyd-disgyblion be maen nhw wedi bod yn weithio arno. Mae'n cool ac mae'r syniad yn dda. I pobl ifanc ac hefyd mae'n mwy syml I deall. Pobl ifanc haf yn cael dweud mewn rhywbeth, so pryd maen nhw'n tyfu lan, maen nhw'n gwybod bod mae ganddyn nhw dweud mewn pethau. Mae'r fideo yn gwych yn ddangos plant bach a plant oedran ni am y llywodraeth a sut maen nhw'n gwario arian nhw. Mae'r cynllun eleni yn canolbwyntio ar ymateb i effeithiau'r argyfwng costau byw, prisiau yn codi, y rhyfel yn Wcrain ac effeithiau'r pandemig. A'r fideo yma yn ceisio helpu cenedlaethau'r dyfodol I fod yn rhan o hyn.